diluai Jeno Podoroto. Selamat pagi dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seneng aku lek digerubung wong akeh ngene kaya artis. Berarti besok juga wis mlebu ngene iku. Bolak-balik akeh sing njaluk foto gara-gara Ibnu. Terima kasih kepada semua pemirsa di mana pada pagi hari ini tanggal 10 Juli bertempat di bagi teman Taman Berantas ya, Taman Berantas Mojokerto untuk berantusias datang melihat para jagoan-jagoannya beserta para sponsornya. Kali ini SPL Audio membawa komposisi yang boleh dianggap ini sebagai produk baru tipe Verde 10 yang di atas itu dengan isi komposisinya 2 tweeter cilik-cilik dan 2 speaker middle 10 in. Tampil beda, sing ireng kayak biasanya aku rada melenggerek kan. Terus subnya juga saya membawa produk Verde subwoofer 2 kali 18 in. Untuk harganya iku ya didol lho rek, gak digawe sel-selan tok. Yang atas itu 9 juta rupiah per box duduk kabeh. Untuk subnya 11 juta per box duduk KB. Lah iku powernya saya untuk Twitternya itu pakai yang tipe TX 1500. Untuk 6 box berarti 12 Twitter. Untuk bitnya saya pakai power FP 18.000 TT. Powernya 4 channel ya, untuk satu power itu 4 output, 4 input. Subwoofernya saya pakai SP8000 untuk produk SPL Audio. Mixer saya pakai yang tipe GL 2400 iki. Dan LMS-nya itu juga menggunakan brand SPL dengan tipe DB480. DB480 ini agak istimewa ya, karena pabrikan SPL ini bekerja sama dengan pabrikan Silika, di mana prosesornya adalah beli dari pabrikan Silika. Regane agak larang mek 7,5 juta. Dan di sini juga kami menggunakan efek vokal dengan tipe S-Verb. Regane agak larang piro sih, sekitar 900-an ya, 900.000 sekarang yang kita gunakan ini. Jadi barang-barang ini semua kami jual. Lek ana sing tuku engko tak hadiahno ngone lomba, ngone kanca-kanca sebelah iku lho ya, lomba SPL engko tak kena kabeh. Tapi ana kategori ini rek, engko ya maksudnya ya sing SPL paling dhuwur sesuai dengan kemauan saya. Paling sementara reportasi pagi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balapane slamet, salone yo slamet. Selamat Pak. Alhamdulillah kita ketemu dengan SPL Audio Surabaya. Kali ini saya membawa spek Verde series. Untuk top Verde 10.2. Isinya 10 in kali 2 dan Twitter 1 in. Untuk subnya itu Verde 218. Isine yo 18 kali 2. Untuk power itu untuk Twitter tipe TX 1500 dan untuk middle seri FP 18.000 TT. Untuk subnya pakai tipe SP 8000. Untuk sing bikin suara ces-ces ini ada efek SPL Audio tipe SVEB. Regane 900.000 susuk seringgit. Untuk mixer saya pakai tipe GL 2400 dari SPL Audio. Untuk harganya 12 juta rupiah, imbo kaos telu tak kei dhewe. Mike iki nggone wonge dhewe gak didol. Untuk mic-nya yang kayak mic-nya Sarini, putih mengkilap, ya kinclong harganya 250. Kalau bosnya berkenan 200 dikekno. Kabel pakai SPL juga Mas, pure SPL semua di sini. Gak enek liya-liyane SPL, botolnya tok Aqua, minggir. Semua ini bisa dibeli di toko Putra atau bisa langsung ke Bos Aliong. Harganya gak larang, ejek larang sawamu karo salon iki. Sing panen tebu nang tuku. Tak jamin hari ini kita diskon, hari ini terakhir. Udah begitu aja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.